ootavad, aga vaatame, järsku täna siis. Aga Raido, ma tänan sind juttudest, meie Janar Sooga hakkame seda mängu siis kommenteerima, nii et see pall on õhku visatud. Tänased kohtunikud ka siis teie eespeerandi värv ja Henrik Laas, nii et ikkagi tore näha siin ka Euroliiga kohtunikku, ma ju hakkas ütlema kohtunike, aga ikkagi kohtunikku. Ja, aga mängu alguses kohe Tartu see rabedus välja tuli, kuidagi see pall saadi küll hüppepallist kätte, aga juba lihtsalt see ära pudistati ja tagasi mäng esimese 3 sekundiga huvitav, aga nüüd Pärnu ei pane tähele, et neil oli ainult 14 sekundit rünnata ja see rünnaku aeg täis sai, nii et hea kaitse kohe Tartut otsa. Ja Tartu poolt McBride, Painter, Lips, Andre ja Paasoja siis alustavad algkoosseisus ja Pärnu ridades Harris, Eelmäe, Ogemuno, Ilves ja Hint. Ja, ega mingeid suuri üllatusi siin algkoosseisudes vähemalt ei ole. Ja McBride paidiga toimetab, Lips tuleb sealt üles, Andre nüüd küsib Ilvese vastu, 8 sekundit jääb rünnaku lõpuni, Andre läheb teeb ja siit tulevad need punktid ka, nii et Tartu 2-0 ja valgete särkide võimalus. No see oli liiga lihtne, et seal saab seda ühest viga kasutada julgelt, Ilves oleks võinud seal ikkagi oma kohalolu kohe ära näidata ja korraliku vea sealt teha, aga endal... Ja väga hea sööt läheb korvi alla, aga ikkagi Ilves astub sinna otsa joone peale ja praegu kohtunik Rainis Värv seda märkab ka ja tuleb Pärnule siit pallikaotus. Ja juba teine siis selle esimese minuti jooksul, et mitte liiga hea märk, kui 2 meeskonna peale 3 pallikaotust kirjas on. Paasoja toimetab palli ründealasse, Lips jälle avaneb. Paasoja nüüd lõikab sealt maa McBride'iga, mängivad sealt käest kätte, Painter paneb selle katte paremale poole, Lips vasakus nurgas ja söödavad sinna korvi alla Painterile ja Painter teeb ka vasaku käega ja lauapõrkes see pall on korvis ja Painter saab siit 2 statistikasse. No jah, 2 rünnakut Tartu mängid, mõlemal korral selle palli sinna korvi alla surunud ja mõlemal korral väga hästi, aga nüüd Pärnul ka sööt hästi liigub. Int jäi täitsa vabaks, sai põhimõtteliselt jalad maas võtta, aga praegu ei pane seda ära ja täna on väga oluline, et Pärnu ikkagi sellistelt kohtadelt paneks 3 kotti, sest muidu läheb ikkagi päris pahasti. Ei no sellised viskekohad tuleb alati muidugi ära panna, et täiesti ei saagi tegelikult aru, mis Tartu kaitses tegi, et seal mingit erilist olukorda ei olnud ja täiesti vabaks Hintsi ja jäi, aga võib-olla see mingi taktika. Paasoja, Lips ja sealt annab McBride'ile, nüüd Lips küsib korvi alla, seal on lühem Harris on tema vastas ja seal Ogemuno on ka valmis juba abi andma, lähevad 2 peale, McBride seal teeb teravust, igasuguseid trikke ja Lips ja nüüd on vaja vaikselt juba visata ja Lips seda teeb ka ja Lipsul, no ei teagi, kas on õnn või mitte, no tavaliselt Lips on suuteline neid viskeid siin sisse viskama, aga see oli selline viimase hetke sooritus ja see ka sahiseb. Ja see oli isegi tema jaoks tundus natuke keerulisem ja Ilves ka kiirelt 3 vastata üritab, aga siis ei saa ka jälle, no Tartul on kõik korvid tulnud ikkagi pukis mängides selge ees. Ja nüüd jälle Andre seal Ilvese peal, no Ilves peab oma viga seal kasutama. McBride vasakust nurgast, täitsa vaba, see läheb mööda ja siit tuleb Hindile laua, pall Eelmäe on seal vasakul pool olemas, küsib ka ja Hint teeb ise ja Pärnu läks täpselt 2,5 minutit aega ja need esimesed tulevad ja Painter teisel pool ja näitab jälle siin jõudu. No seda peab samuti Pärnu vältima, esiteks ei saa Tartul nii lihtsaid korvi anda, teiseks peale enda korvi sa ei jõua tagasi. Ja Painter saab rahulikult sealt palli pealt korvi suruda. Harris ja vasaku käega sealt lauapõrkest viskab palli korvi ka ja nüüd Pärnu 2 rünnakut järjest realiseerib ära korvi alt. No väga lihtsalt saanud ka muidugi, et Tartu liiga nagu takistada polegi proovinud neid läbimurdeid, mulle tundub. Oi ja praegu siin on kerge lapatuu Tartu pool, et kui McBride viskab selle palli auti ja nagu ma ütlesin ka mängu alguses, siis täna Bernard Tartu poolet kaasa ei tee. Minu kõrvu vähemalt jõudis info, et mingisugune põlvemure tal on, aga eks selgub ja saame näha, kas teiseks mänguks on ta tagasi. Eelmäe vaatab rõnga poole, praegu sealt seda viset ei võta. Harris, McBride'i vastu, Hint väljast ja Hint proovib uuesti. Ja Pärnul kaugvisket siis siiamaani 3-0. Lips
ja sealt jälle palli kaotus ja ma saan aru, et võib-olla see Pärnu on selline ebamugav vastane ka võistkonnas, et nagu on sul koht olemas ja nagu ei ole ka justkust nagu läbi murda. No praegu tegelikult Lips vaatas valele poole, McBride oli täiesti vaba siin meeskonna pingi ees ja vabandas ka Lips ilusti, aga korda mööda siis üksteisele kehvasi sööte või andmata sööte mehed praegu pannud on, aga no see on see Tartu pikk paus, ütleme nii, mida me siin praegu näeme, et ma arvan, et mängu jooksul minuti haaval läheb nende mäng selles mõttes paremaks, kui hint hullab korralikult. Ja hint võitleb lauas ja teeb siin endale statistikat ka 2 ründelaua palli, no nagu kuuma kartulit oleks seal korvi all mänginud ja lõpuks Pärnul 6 on koos, Andre täitsa vaba ja ei võta seda kaugiset siin hetkel ja ikkagi sellistes kohtades tuleb ju peale panna. No ta isegi ei vaadanud, eks tundub, et Tartu joonis on väga selge, me viskame täna enamik punkte 3 sekundi alast ja selles mõttes 10 punkti koos on ja kõik ju sealt tulnud ka. Pärnu siis 3 mängu Tartu vastu jäänud kõik seal 71 punkti peale. Üks oli muidugi ka lisaajamäng, aga vähemalt siin veerandfinaalides Pärnu on visanud keskmiselt 92 punkti. Lips, Painter korvi alt ja Ogemuno jõuab sinna ette ja Painter teeb jõuga ja siit viga ka ja loetakse see ära, nii et Painteril oli siit vaba vise ka veel otsa. No Painter naudib täiega praegu ja Pärnu endiselt see oli neile teine viga, aga nad ei suuda neid vigu õigel ajal ära teha, et isegi see Ogemuno võib selle vea ju samamoodi kohe ära teha ja tundub, et peatreener Evart ei olegi sellega rahul, tuleb Johanson Ogemuno asemel. Ja Rotsane Johanson, kes oli ka siin vigastusega väljas, mees on väljakul ja tuleb ka siin Ilver Tartu poolelt. Aga vahetab Painterit, kuna Johanson ikkagi hea viskega on, siis Painteri hullamisaeg sai läbi, sellepärast ta nii isukalt panigi, teadis küll, et kui vahetus tuleb, siis peab temagi minema. Painteri vaba vise läheb mööda ja Painter korvi alt ja no see mees ikkagi lambutab praegu selle Pärnu kaitse täitsa laiali siin ja Painter siis on visanud 14-st 10 punkti. No hint, see on vaja ära koputada. Ei lähe, aga Johanson siit lauas ja annab sealt kohe Härrisele ja uus 14 tuleb siit kellale, kui 5 minutit jääb meil avaveeranda lõpuni Eelmäe. No enam vabamaks ei saa jääda ja tundub, et natuke Tartu ka scouting on selline, et nad jätavad ikkagi neid mehi meelega vabaks. Tundub ja, kui Eelmäe hästi läheb ründelauda, toob sealt 2 punkti ära, aga täitsa huvitav ja tundub, et selle nõrga määre mees tuleb nagu täitsa enda mehe juurest ära, sest 2 korda nii vabalt ikkagi Pärnu mees viskele saanud, et no ma ei tea, kas Tartul on vaja nii palju sealt, aga tundub, et just kui Härrise käes on pall, siis eelmine kord Härris selles Eesti-Läti seerias ju tegi pahandus küll Tartule ja tundub, et Tartu natuke nagu teda kardab. 4.36 jääb meil avaveeranda lõpuni, lähme meie reklaamipausile. Kossujanu kustutab A. Le Coq, armastatud joogilooja. Tartu Ülikooli korvpallikool. Rohkem kui lihtsalt trenn. Saalis näeme. Üllatusteks valmis. Coolbet. Aga äkki teate, mis on ekstreemselt hea õhksoojuspump? Kuulge, Mideana. Palju õnne, see on tõesti Midea. Sa ei pea teadma kõiki maailma asju, aga Midea õhksoojuspumba nimi jätta küll meelde. See on väga hea. Midea. Me oleme tagasi, Janar, ma mõtlesin, et ma korra parandan sind. Johanson sellel hooajal on visanud 27%-ga. Sest ta on hea viske, siis saan mina ka hea viske olla. Jaa, aga no selles mõttes on ikkagi ohtlik, et Painter peab sealt nagu välja tulema. No Muunaga võrreldes, ma arvan, Johanson on ikkagi viskaja. Jaa, ei, sellega ma olen absoluutselt nõus ja mehed tulevad siin tagasi väljakule. Ilver annab siis Painterile puhkust ja otsa-out siis. Ei, vabandust, ikkagi küljaut ja Paasoja läheb seda ka siit välja söötma.
Andre Paasoja, Lips, McBride ja Ilver siis mustades särkides siin esimese veerandaja keskpaiga väljakul. Pärnul ka Hint ära läinud Mohamed tema asemel ja jätab kohe Andre nurka täiesti vabaks. Eelmine kord Andre sai ka samamoodi seal sättida, aga isegi ei vaadanud rõnga poole ja praegu hea rütmi pealt paneb selle viske sealt sisse ka. Ja seal Mohamed on väljakule tulnud ja sealt astub ikkagi otsa joone peale ja praegu Pärnu uut võimalust siit hetkel ei saa ja Pärnul need 5-0-3-sed, need jäävad ikkagi hinge kriipima. Jah, et need ei ole olnud keerulised visked, et maa ja ilm aega olnud ja lihtsalt ei ole sisse kukkunud, et Tartuga ikkagi mänguks läheks, siis tuleb neid kolmeseid, ma arvan, Pärnu puhul seal 40% juures realiseerida. McBride, Valge jookseb sealt üles, Andre paremal pool, Valge annab talle ka sealt söödu, Ilver küsib korvi alla, sealt Eelmäe saab näpu vahele ja pall jääb ikkagi siin kodumeeskonnale kui 17-8, Tartu praegu siis 9 peal ja Pärnu poolelt tuleb võistkonna kapten Sverre Aav siis väljakule ja Ilves siis puhkama. Ma rääkisin ka Ilvesest, viimane mäng seal Tartu vastu vaid 3 punkti 28 minutiga 10-1, et see mees ikkagi lülitati mängust täitsa välja. No eks jah, ta on oma akseid nii palju hooaja jooksul lihtsalt tõstnud, et ega talle selliseid vabaid kolmeseid, nagu me siin nägime Eelmäe ja Hint said Ilvesele mängu jooksul, üldiselt ei tule. Harris ja lähevad seal korraks kahekesi peale, Sverre saab palli, Mohamed. Tartul pole ühtegi viga veel tehtud, et siit kindlasti lihtsalt korvi endale lasta ei tohiks. Aave, ja sööd ja Eelmäe läheb ja Lips ei jõua ikkagi teda sealt takistada ja Pärnul kahekohaline punktisumma koos. Andre, Valge, Ilver paneb selja taha katte ja nüüd uuesti mängivad sealt Ilveriga kokku. Lips, Andre ühe koputas ja laseb siit teise linnu veel, aga see tuleb rõngast välja praegu ja siit Tartule esimene viga. Jah, alles esimene viga, aga mulle tundub praegu Pärnu korvid on ikkagi tulnud nagu sellise, kus Tartu on nagu täitsa pooleli kaitse jätnud ja kuskil midagi täiesti maha maganud, aga nii-öelda nagu 5-5 vastu kuidagi raske ikkagi Pärnul või mis on ka loogiline. Tartu tundub üsna heas vormis ka olevat, et Lips siin kütab edasi-tagasi, esimesed 7 minutit pole nagu häda midagi. Harris. Ja siin näitab meestele juhised kätte, Sverre tuleb siia paremasse nurka, Harris näitab sealt 2 üleval. Jaav saab palli, annab sealt Harrisele tagasi, Johansson paneb sealt selja taha, Sverre lõikab korvi alla, 6 sekundit nüüd jääb. Harris teeb teravust, vana sõber Lips on tal vastas ja Harris laseb hullu, muidugi talle meeldivad sellised visked, aga praegu jääb selgelt lühikeseks. Lips läheb, teeb jõuga ja siit ikkagi antakse talle viga ja 2 vaba viset. Lipsu tahtmine on suur, päris mitmenda korda võtab siit oma korvi all palli ja künnab teisele poole, et tegelikult ongi ülitähtis. Lips meeskonna liider, meeskond tuleb pausilt tagasi, siis tema peabki selle eeskuju näitama meeskonnale, kuidas tuleb toimetama hakata ja täie hingega mees asja juures on, mis siis tuleb praaki ka. Ma olen kuulnud, et Lipsule tehakse siin 100 000 euroseid pakkumisi, ma räägin siis aastast, et rahu, et miljonist me veel ei räägi, aga ta ikkagi ütleb, et päris esimese pakkumise peale ei torma, aga suure tõenäosusega ikkagi Lips Eestis järgmine hooaeg ei mängi. Ei isegi tuleb tunnustada siis meest lojaalsuse eest, et tal ju ongi hooaja jooksul ka neid sarnases vääringus pakkumisi olnud ja mees on ikkagi otsustanud oma missiooni siin vähemalt proovida lõpule viia. Ja siit Valgele viga. Väga õige viga. Ja Painter tuleb nüüd tagasi. Ja Lips ja McBride lähevad siis Tartu poolelt siit puhkama. Pärnul on võistkondlikud vead täis, Tartu teinud siis siiamaani 2 viga, see Valge oligi teine. Aave. Mängivad sealt nüüd Johanssoniga kattes Mohamedi 3 ja see mees mulle ikkagi meeldib ja paneb selle esimese kaugviske siit sisse ka ja 5-0 olid Pärnu 3 ja nüüd siis 6-1 ja
vaata, kui enesekindlalt ikkagi see Mohamed neid viskeid võtab ja mis mul jääb silma on see, et Evart usaldab teda ikkagi väga palju nendes viimastes hetkedes. Võib-olla ta ei ole tiimi kõige parem viskaja, aga sa näed seda enesekindlust, mille pealt ta selle võtab. No ta kindlasti usub, et iga tema vise läheb sisse, et midagi pole teha, see on mõnel mängijal lihtsalt olemas ja see eneseusk on nagu tähtis asi, kui Tartul ka nüüd vead täis saanud siin põhimõtteliselt 1 minutiga, aga veel vaba viskeid ei järgne. Et vahepeal eestlaste vahel on ka see jääb nagu jõle üksteise otsa vaatamine toimub. Ja aga see mees võtab ja rahulikult paneb peale ja praegu siis esimene tabav kolmene siis Pärnu poolt ja vahe 5. Jah, täiesti nõus sinuga ja ega ütleme nii, selle kehaga tal sinna korvi alla nagu täna väga trügida asja pole, et peabki kaugemalt lahendama, kui Sverre tegelikult võtab päris hästi ette, aga väga hästi ja jõuliselt võttis ette, aga siit praegu ei suuda ikkagi ära realiseerida Ilver. Ja siit Ilver ei saanudki täpselt aru, mis ta seal üritas teha, igatahes praegu siit tuleb Tartule palli kaotus ja Mohamed teisel pool ja 5 punkti järjest. Ja Pärnu tuleb. No Ilveril juhtus see, et Mohamed mängis kaitset kavalalt, tõmbas selle tooli nii-öelda alt ära ja nii ta läks, aga Paasojal vastus olemas. Tegelikult päris pikalt oli Tartu korvita, aga nüüd see väike mure lahendatud, aga Hannes Saarel tundub veri lahti. Ja Hannes Saar läheb siit pingile ja Andre siis sekkub tema asemel. Ja hind tuleb ka siis Pärnu poolt tagasi 20-15. Mingi hetk Tartu siin juhtis 9 punktiga ja praegu siis vahe 5. Ja mõlemal meeskonnal on siis vead täis, kui 1,5 minutit jääb meil esimese veeranda lõpuni. Ilves, Sverre annab sealt Ilvesele selle palli tagasi ja praegu siin Pärnu mehed natuke jooksevad kokku. Johansson tahab läbi Paasoja siit minna ja sealt ei põrka praegu sisse. Ja Ilver võtab selle lauapalli maha ja söödab sealt juba Andrele edasi. Valge ei küta sealt esimese pealt peale ja põrgatab korvi alla ja see on ikkagi liiga lihtne. Ja, aga Tartu kaitses vahetab vähemalt seal üleval kõik katted ja Pärnu ei ole suutnud neid mismatche praegu õigesti ära kasutada. Peinteri vastu jääb täitsa vabaks ja Sverre paugutab. Ja Sverre täna tema esimesed punktid siis. Ja jälle individuaalselt hästi tehtud, nagu pikem mees peale jäi. Paasoja Ilverit nii vabaks ei tohi jätta, selle ta karistab ära. Ja teades, et Ilver on ikkagi 40% mees, siis tõesti nii vabaks. 2 meetri raadis on mitte kedagi ja Mohamed andis liiga palju ikkagi sealt abi ja saame kuulata ka, mis siis on Kristjan Evartil öelda Pärnu poolelt. We haven't done a play right one time. We need to focus. Hey, why is it okay? We go again, 5 up. Standing up with the ball. Sverre. Let's. Luis. Oh no, if let's open up, we go here. Tucker spot. Now screens. To run down, Sverre comes up. They hand up back. And speed to the corner, next one is Bob 45. Don't stay 45. If you score, next defense too. Hey guys, we good. 25-17 Ilan Painter on visanud Tartu poolelt 10 punkti, Andre 5 ja Lipsu arvel siis 3. No Janar, kuidas kommenteerid? Tartu 2 punkti viskad 9-9. No ei, Tartu, ütleme korvi enamik neid kaheseid, Paasoja pani keskpositsiooni, Lips pani tagasi hüppe üle, kõik on ju 3 sekundi alast ja poolenteist Painterilt, et ma tahaks sest Ilveri kolmene, et Ilverit ei tohiks vaba ette, eriti üks sööt, mitte mingit katet, mitte midagi, lihtsalt sööt kõrvale ja mees on vaba, et ma ei tea, kas seal on mingi kavalus, Pärnu loodab, et Tartu mehed ei võta nii enesekindlalt neid viskeid, aga see nagu natuke paha lugu. Ilves ei saa siit praegu viskele ja Paasojal on käsi vahel ja lõpuks ei saagi Pärnu siit punkte ja Paasoja. Ja just tahtsin öelda, et tegelikult põhimõtteliselt oli võimalus ka lõpuni mängida, aga Paasoja oli suhteliselt enesekindel.
läks lõpuni välja, aga praegu siit punkte tabloole juurde ei too ja 12 sekundit jääb. Sverre näitab rahu. Ja Paasoi poolt võib-olla mitte kõige targem otsus, et nüüd on oht miinusesse jääda, oleks lihtsalt palli peal istunud, siis miinus ei oleks seal kindlasti ees olnud. Sverre kolmen jääb väga lühikeseks ja Int on lauas ja praegu siin Evart tahab viga ka saada ja 25-17 esimesed 10 minutit on meil mängitud. Tartu läheb teisele veeranda. Seda justkui nagu näitavadki, et kui sa ikkagi ilma nii, et keegi segaks, söödad palli lihtsalt reklaamtahvlisse, siis mingisugune vibra sees on, kui Hint lõpuks saab ühe sisse ka. Hint laeb siit kolmese peale ja jälle vahe 5. Pärnul on 20 punkti koos, enne seda olid kaugvisked 7-st, 1 oli teine tavav kaugvise siis Pärnu poolt ja Painter, Lips, Valge, Paasoi ja Andre siis mustase särkide poolelt alustanud seda teist veerandaega ja siit tuleb kohe viga. Ja Harris, Johanson, Eelmäe, Hint ja Ilves. Kuidagi Ilves mulle jääb nagu silma, et on ikkagi päris ebakindel täna. No, või ta ongi natuke tagasi, hoiab ennast. Ei, aga tal on raske, ikkagi puhtal viskajal täna on raske, ta ei ole ka kehaliselt, mis seal salat on maailma kõige tugevam vend, ta on küll sitke ja kõik, aga siin Valged Paasojad teda igast kattest nagu taga ajavad, vahepeal jääb pikk mees veel peale, et ongi nagu raske neid kohti leida, et tema puhul ta peab olema kannatlik, kui ta hakkab forseerima, siis see mäng lähebki, lõpuks ongi seal 10-0, aga kui ta on kannatlik, leiab kaaslased, teeb õiged otsused, küll see mäng siis temani ka jõuab. Sest tõesti väga tihti seda ei näe, kus Ilves on 8 minutit väljakul ja võtab vaid ühe viske, aga eks Tartu on ka väga teadlik selle koha pealt ja eks nemad ei tahagi teda seal viskele üldse lastagi. No muidugi ma soovitan kõigil vaadata, kuidas Ilves peab ennast vabastama, mida ta peab selleks tegema, et üldse saada kuhugi normaalsesse kohta palli. No seal Valge ajab teda taga nagu Valentini päeval noor Pruut otsib seda mees seal tõesti taga ja hoiab kinni kadast, aga nüüd Ilves saab seal nüüd vasaku puusa vastu mingisuguse põntsu. Päris valus tundub olevat küll. Ja siin pall läheb Tartule ka. Pall läheb Tartule üle. Ja Sverav tuleb siin tagasi, tundub, et annab siin Ilvesele puhkust. Ja tõesti Ilves seda jalga seal lonkab. Tundub, et puusa pihta väikse põntsu sai, aga ma arvan, midagi hullu ei ole, ma vähemalt loodan. No tahaks loomulikult loota, et saab Gregor Ilusti ikkagi mängu jätkata Pärnu jaoks. Ta olenemata sellest, kui hästi ta mängib, siis tema peale läheb vastastel ka ikkagi seda auru ja teistele ta ruumi tekitab. Ja Johanson luges ära selle olukorra sealt ja ikkagi tõmbas natuke seal kokku ja oma pika käega sai sealt näpu vahele. No ei olnud vist kõige parem sööt ka, natuke liiga pehmeks jäi sealt. Harris, Hint küsib seal Valge vastu, Painter tuleb alla appi praegu, Hint. Hästi vahetati, Hint just ühe pani. Ja Hint laseb ühe veel ja teine kolmene nüüd sellel veerandajal ja Hint täna siis 10 punkti 9 minutiga, nii et Hint on siin esile kerkinud ja nüüd Lips küsib sinna korvi alla ja nägi ka, et Harris on selja taga ja Harris sealt ei hakka viga tegema ja Lips selliseid viskeid sööb põhimõtteliselt hommikuks. Ja Painterilt ka hea sööt, ei põdend seda söötu panna ja ilusti see kohale jõudis. Johanson väljas, Hint, seda meest ei tohi ju nii vabaks jätta ja praegu ikkagi jalg oli joonel ja Hint sealt vasakust nurgast eksib ja Harris läheb seda palli ära sealt lõikama ja Sverre veel üritas siin kaitset mängida, aga Robert Valge tõstab sealt varva pealt 30. punkti siit Tartule. No Valge jah, noolib neid oma kiireid ja juba hästi teeb seda ka, aga jällegi Pärnu ei tohi lasta Tartul niimoodi korve saada. Harris, Johanson lõikab 45 peale, 6 sekundit jääb. Ja Johanson üle Valge käe, see läheb mööda, siit tuleb ründelaua pall ja see ei saa ikkagi Eelmäe seda praegu sealt kätte. Ja Hint küll võitleb ja Hint on ikkagi väga kindel, et Evart selle vaide siit võtaks ja vaatame, kas siis kohtunikud lähevad seda olukorda sealt vaatama või mitte, kas ikkagi Evart seda nõuab või ei. Nii, kõigepealt vahetused ja lähevad kohtunikud siis vaatama. Rain Peerandi ja Rainis Värv ja Henrik Laas tulevad korra kokku. Head coach challenge. Head coach challenge.
Pärnu peatreeneri challenge Audi olukorra vaidlustamine. Palun näita normaalkiirusel praegu. Mine palun slow motionis nüüd. Must, valge. Kas sul on teiselt poolt otsa Audist? Must. Valge tuleb. Anna seda otsa kaamerat sealt. Anna otsa kaamerat palun ja vot seda. Valge on viimane, kes puudutab palli. Ja, valge küünarnukk on viimane. Nüüd sealt. Esmane otsus jääb jõusse Tartu pall. Nii, et ikkagi seda ära praegu siit ei muudeta ja... See oli jah huvitav üldse seal, kohtunik oli seal on ja Evarti ees ka see asi, aga jah, ei, oli ju korduses näha, et tegelikult hindist läks... Mul on tunne, et Evart võib-olla tahab üldse siit, ma ei tea, kas ta tahtis vigasid saada või ta ei usu kaameraid äkki? Ei, ta usub kaameraid, aga ta usu neid silmi, mis kaamerat vaatavad. Nii pidi hoopis. Aga hinti tuleb muidugi tunnustada, et mees ikkagi võitles päris kõvasti, esiteks selle palli sealt lahti ja kui Valge siukse pool sirge põlvega seda palli maast üles noppida üritas, siis hint ikkagi väravvahi kombel sellele järgi hüppas. Siit tuleb Pärnule 3. viga, Ogemuno teeb selle ja Andre läheb siis otsa auti välja söötma. Valge lõikab korvi alla, sinna praegu ei saa anda seda palli. McBride'i 3. jäi selgelt lühikeseks ja Ogemuno võtab siit lauapalli. Ja, McBride 3 tükki visanud ja kõik on ette rõngasse läinud, et tal vist see kange aeroobika on veel veits jalgades. Tundub jah ja siit Helme täitsa uskumatu, kui vabalt saavad siin Pärnu mehed laadida neid kolmeseid ja McBride petab isegi minu ära seal ja söödab korvi alla Andrele ja Andrel on ärapanemisvaeb. Praegu on ikka täitsa tellis 2 tükki järjest. Ja praegu ütleme nii, et Sverre läks natuke provokatsiooni ohvriks, et tegelikult võib-olla Pärnu võiks natukene mitte kohe esimese pealt seda viset võtta seal, et praegu Tartule meeldib see tempo ka. Ikkagi tundub, et joosta nad hetkel jõuavad ja... Harris 8 sekundit jääb, Andre on tema peal, Eelme, pakutakse talle seda viset ja see sahiseb ja Pärnul 3. tavav kaugvise sellel veerandal 6.40 jääb meil esimese poole lõpuni. No tuleb enesekindlalt panna, kui Tartu neid viskeid pakub, siis miks mitte vastu võtta? Ai, Andre on ka ja kohe näitab siin vastuse. Vastuse paneb lauale Pärnu poistele ja siin käib ikkagi kõva pildumine 2 võistkonna vahel Tartul 7-3 siis siiamaani ja Pärnul 12-4. Ja no Andre on ju eelmise aasta play-offi komeet põhimõtteliselt, poolfinaalides ta ikkagi paugutas ju kõvasti ja tundub, et talle need play-off seeriad Eesti meistrivõistlustel vähemalt sobivad. No nii ja siin me kuuleme ka, et Peerandil on mikrofon küljes ja siin andis ka McBride'ile väiksed juhised. Mohamed läks siin ajalugu tegema lipsu vastu ja jääb vabaks ja praegu ei suuda ikkagi sealt normaalselt söötu välja panna, aga ikkagi Sverre oli seal vasakul pool olemas. Aga Ogemuno on Saarega korvi all oli päris pikalt, nüüd Tartu jõudis tagasi vahetada, aga keegi sinna poole ei vaadanud, et need olukorrad tuleb üles leida. Ja siit tuleb Tartule esimene viga sellel veerandal, kui meil kohe 4 minutit siis mängitud. Ja Hannes Saarel ka, nina ilusti kinni plasterdatud ja... Mohamed ütles ka, Lips ütles Mohamedile praegu, et järgmine kord sa ei pääse, et siis ma võtan ikkagi selle palli ära ja Mohamed esimesel katsel tõesti see ikkagi oli selline, Kullamäe hoidis pingil mütsi kinni, kui Mohamed läks seal Lipsu vastu ja see pall lüüakse vastu lauda, aga Hint on õigel ajal õiges kohas ja Hint üle platsi mehena 12 punkti siis Pärnu poolet. No Hint on ikkagi isuga asja kallal ja tegelikult veerandfinaalseerias Viimsi vastu ka Hint meeskonda vedab. Ja tegelikult see on tähtis ikkagi, et Ogemuno võitleks seal korvi all, sest ikkagi Painter seal need 50-50 olukorrad võidab ja Painter nüüd läheb sealt viskele. Okei, see oli nagu vähe keerulisem kui need eelmised,
aga kuidagi nagu jääb silma, et Ogemuno laseb liiga lihtsalt ikkagi selle koha seal Painteril enda vastu sisse võtta. No jaa, sest sealt selja tagant tal nagu välja pärast on jube raske tulla ja Painter on päris osav ja piisavalt kannatlik ja noh, lahendab hästi, aga siin ütleme nii, et võluti välja see viga praegu Tartu meeste poolt. Jaa, tõesti. Pärnul vead täis ka nüüd. Ja 37-28, nagu sa ütlesid, Pärnul on siis võistkondlikud vead täis ja Rauno Nurger tuleb vahetusmängijate pingile. Ma mõtlesin juba, et Raunoga on sama värk, mis Kerstiga, et ei usaldata. Aga ikkagi tuleb. Et tema hääletus nagu kukkus läbi ja Nurger on platsil. Ja esimesel poolajal juba. No jah, aga Ogemuno selles mõttes vastasena talle ju võiks sobida hästi. Absoluutselt. Ja millal sa siis veel... Mina olen igal juhul tiim Rauno selles suhtes. Ja ei, nõus. Mohamed ja seal Saar peaaegu oli käes ja lõpuks Mohamed korvi alt veaga koos ja 7 punkti temal siis 6 minutiga. Ja siit nüüd tulevad Laas ja Peerandi korra kokku ka ja lõpuks siis... No Nurger saab kohe vea. Ja Nurger teeb siit vea ja siit tuleb time out, nii et 4.58 siis teise veeranda lõpuni ja lähme vaatame meie ka reklaame. Investeerime Eesti korvpalli. Toetan omasid Eesti Korvpalliliidu peasponsorina. Swedbank. Koos loome puhast energiat. Puhtas looduses. Utilitas. Eesti Korvpallikoondise peasponsor. Mõtle Paltsia. Unusta kildudeks peegel. Haara parim kodukindlustuse diil äpist. Johnson, back to Morgan, is going to collect it again. Morgan, looking for Optibet. Armastus esimesest silmapilgust. Optibeti äpp nüüd saadaval. Tagasi otsepilliga Tartust 37-30. Kodumeeskond Tartu siis Pärnut 7 punktiga on juhtimas. Need 2 võistkonda kohtusid omavahel ka Eesti-Läti ühisliiga veerandfinaalis. No ega Tartu sealt nii lihtsalt ikkagi edasi ei pääsenud. Pidid seal lisaaja mängima ja lõpuks muidugi läksid küll 2-0 sealt poolfinaali, aga sellegi poolest Pärnu tegi selles seeria. Ja kui sa enne mängu küsisid mult, et kas see seeria Viimsiga võis kuidagi Pärnul seda eneseusku tõsta, siis ma arvan, et see Viimsiga seeria ei mõjutanud nagu midagi, aga just see Eesti-Läti veerandfinaal seeria, kus tegelikult, no olgem ausad, Tartu oli hädas, eriti sealt Pärnust ikkagi pääseti üle noatera, siis ma arvan, see võiks Pärnu meeskonnale palju rohkem eneseusku anda. McBride, Lips, Paase lõikab sealt maha. Sverre päris hästi püsib seal ees ja Paase nüüd sätib jalad paika, see läheb pikaks ja seal käib võitlus küll korvi all ja Hannes Saar jääb lõpuks peale. Saar, kes seal esimese veerandal sai seal põntsu vastu nina ja veri oli sealt ka väljas ja Saar teeb sealt, aga praegu ikkagi rõnga pealt keerab see pall sealt välja, Nurger lauas ja siit tuleb viga ja siin on vaba visked, kuna Pärnul on võistkondlikud vead täis. Jah, no Nurger toodigi ju seda tegema, lauda võtma ja katteid panema, laud on käes, nüüd tuleb üks kattega panna ja on asi korras, aga neid Tartu kolmeseid vaadates jätame selle Andre välja, tema on sisse saanud, siis mina Pärnu asemel midagi kuskilt nad peavad riskima ja risk võikski see olla, et pakkuda Tartule võib-olla mõnes olukorras samamoodi seda kolmes. Ja korvi alt ilmtingimata väga nagu kokku, ma arvan, et see Tartu 50% kahesid on siiamaani ikkagi väga-väga head. Ja Nurger paneb siit esimese vaba viske mööda ja selle veeranda seis siis 12-14, nii et tõesti Tartu visanud vaid 12 punkti siiamaani ja Mohamed seal saab vastu nina ka, aga siin ikkagi kohtunik selle peale ei reageeri. Mohamed, või tule taevas appi ja seal
tõstab siin käe ka ja Ogemuna lõikas hoopis sinna korvi alla ja tahtis sinna sööta ja Ilver tuleb siin tagasi. Ja, praegu see connection hästi ei töötanud küll ja sööt üsna ebaõnnestunud oli. McBride Saarele paneb sealt Nurger katte, Saar lõikab sealt üles, mängivad sealt Nurgeriga kokku. McBride väljas, 8 sekundit jääb ja siit tuleb 3 sekundit Rauno Nurgerile. Ja natuke kauaks sinna jäi nüüd peatreener Kuusmaaga midagi seal vaidlemas ka, aga no kui pikk mees saab hea positsiooni, siis tegelikult tuleb ikkagi meeskonnakaaslastele ka otsa vaadata, miks see pall sinna ei liigu. Sverre ja sealt Ogemuno paneb katte, Harrisega mängivad sealt käest kätte ja nüüd seal kõik, no kuidas, ma ei saagi aru, Harris, sa näed, et seal on Nurger sul ees ja sa ei võta teda 1-1 ette, et see mulle ei mahu pähe praegu, aga sealt Eelme korvi alt, siit läheb pall auti. Tegelikult on nad ju kaitses, praegu kõik vahetasid ja Nurger jäi Harrisega. No kõik ei vahetanud, nad vahetaseks selle viimase katte seal, et Nurger justkui seisiski nulli peal võimalikult kaua. Aga ei, no Painteriga täpselt samamoodi ja ei lahendata ülevalt ja alt ka seda mismatchi ära ei kasutata sinna nagu justkui üldse ei vaadatagi, et see on huvitav, noh, sa teed mingi liikumise, et seda mismatchi saada ja kui sa saad selle, siis sa lihtsalt ei kasuta seda, et siis võiks ju niisama palli põrgatada 20 sekundit. Ilver, vanad sõbrad Aav ja Ilver ja üritatigi talga seda tooli ära sealt tõmmata alt, aga praegu Ilver jäi peale ja läheb vabaviskejoonele. Tartu siiamaani siis vabaviskejoonelt 7-2. No see on see paus, ütleme nii, ja füüsise tegemine, et sellega tuleb harjuda, aga no ainult Ilveril ongi seda tooli alt ära tõmmatud, sest esimene kord oli Muhamed ja nüüd oli natuke paremini mees valmis. Ja Ilver täna siis 6 minutiga 1-3 on tabanud, paneb siit esimese vabaviskega sisse, nagu ma välja tõin. Ilver sellel hooajal kaugviskeid on tabanud 40%-ga, Ilver siis Eesti-Läti ühisliigas on visanud 12,3 punkti, lisaks veel 5,8 lauapalli ja Ilveri vabaviskeprotsent 70. Ja 3,2 highlighti ka mängu kohta ikkagi, et need sooritused, mis ta siin see hooaeg Eesti korvpallifännile pakkunud on ikkagi muljet avaldavad. Isegi sinu parimad sinna ei küündi, ütleks. Harris McBride'i vastu, no see on ikkagi liiga lihtne praegu ja Harris sellised asju teeb hommikul trennis torbikutega ja McBride oligi paras torbik seal korvi alla ja 39-33 McBride tahab vastata, aga Harris lükkab selle palli sealt juba Pärnu meestel edasi ja siit kuidagi ikkagi jõle hilja tuli see vile praegu. Tuli, no eks vaadati, otsiti mingit ülekaalusid, aga baasajalt väga hea viga. Ja sealt Paasoja tõstab ka käe, vaidlema ta seal kindlasti ei hakka ja see oli Tartule siis 3. meeskondlik viga. Eelme läheb siit pingile ja Kristjan Evart võtab oma 2 minutilise time-out'iga, 2.46 jääb meil esimese poole lõpuni ja saame kuulata siis, mis siin Evartil öelda on. Start you doing your own job. Start you doing so. Sverre, you speed. Twist open up. Actually, at the same moment, Harry take position. We put straight here. McBride is behind you. He doesn't defend you. Put straight here. Play here. Play mid. Yes, you go. If no pass yet, then Twist opens up. Okay, let's go. We do good. No Kristjan Evart oli siin meie ees 39-33. Ütleme niimoodi, et vahe vaid 6. Ega siin on tegelikult mängu küll. Võib-olla natuke uimaselt on ka siin mõlemad võistkonnad alustanud, aga sellegi poolest saame öelda, et ikkagi väga tasavägine mäng ja Pärnu hingab siin korralikult kuklas. Ja, ütleme nii, Tartu poolelt on selgelt nagu tahtmist on, aga kõik ei õnnestu. Ma ei tea, McBride'il, ma arvan, polegi veel midagi täna õnnestunud just. McBride, jah, sul on täitsa õigus, et 12 minutiga 0 punkti, 2 lauapalli, 3 söötu, et punkte ta tõesti siin ei ole toonud.
Harris korvi alt ja Harris nüüd ja Harris ise lauas ja tõesti McBride magab nii ründes kui ka kaitses. Tundub, et McBride'i see 18-päevane paus, see võib-olla oli liig tal. No ma ütlen, temale on ju esmatutvustus ikkagi kangi aeroobikaga ja see jääb kehasse, kui varem teinud ei ole ja selgelt on näha, sest ta tõesti, kui mees juba külje vahele saab tal rünnakul, siis ta justkui nagu jätab selle mängimise pooleli. Ja Ilverit läheb pall nüüd näppude vahet lahti ja Harris tahab ikkagi selle võidu siin täna ära ise tuua. McBride on kõva TikToki mees. Ta rääkis TikTokis ka, et kuidagi ikkagi, et kui ta nagu Euroopas on üksi, et see jätab ikkagi nii-öelda jälje, et kui teised mehed võib-olla on peredega, siis tema nagu on üksik hunt, teeb kodus süüa ja et võib-olla ta ei ole võib-olla sellega nii harjunud. No ega korvpallur üldiselt on ju karjaloom, eks, et kogu aeg on seltskond ümber ja eriti need Eesti pimedad õhtud, ega need väga nagu mõnusad ei ole. Nii ja siin tundub, et seal Tartu väiksed fännid tahavad Harrist segada ja no Harris näeb, et ikkagi McBride'i on võimalus ette võtta ja ma ei saa öelda, et McBride natuke laisk on, aga Harris kuidagi näeb, et tal on võimalus seda ära kasutada ja seda ta teeb ka. Ei no McBride täie keskendumisega mulle tundub ikkagi ei ole tulnud või on tal jalad lihtsalt väga valusad, sest ega ta nüüd kaitses väga palju mingit effortit sinna mängimisse minu meelest vähemalt ei pane. Ilveri kolmene läheb mööda, Nurgel seal küll võitleb ja Pärnul on võimalus juhtima minna ja Mohamed tuleb ka tagasi. Ilves ka õnneks väljakul tagasi, nii et sai terveks mees. Mohamed Nurgeri vastu ja tundub, et see mees on ikkagi NBA lainel, et tahtis vist viga ka siit saada ja väga selline ulmeline vise ja siit tuleb Nurgerile nüüd viga. Ja ründa viga siis. Jah, et seal Mohamediga midagi neil öelda siin üksteisele oli ja Mohamed praegu üle kavaldas, nii et Pärnul võimalus siin tabava 300 korral juhtima minna, et mängu küll aga. Väga võrdselt see esimene poolek kulgenud on, aga eks seda natuke arvata oli, et Tartu ei ole kohe oma parimas löögihoos. Ilves. Mohamed paneb sealt katte, nüüd seal vahetavad, McBride jääb seal Mohamediga, Harris kerkib õhku ja ei lähe siit Pärnu veel juhtima ja Nurger võtab selle laua. Ilver juba ees olemas, minut 25 jääb meil teise veeranda lõpuni, 39-37 vahe vaid 2 ja mõlemal meeskonnal vead on täis, Nurger korvi alt ja tahab sealt Harrise vastu teha ja Harris tõstab siit käe ja saadab Nurgeri vabaviskejoonele, Nurger korra käis, pani 2-0. Jah, väga õige viga, nii ei saagi. Painteril on lastud kõik sealt ära kühveldada, aga vähemalt Nurgeri vastu suudetakse liiguga kasutada ja vaatame, kuidas Rauno poisil nüüd läheb. Ja lootus tuleb väljakule. Mohamed siis saab siit pingile minna ja nagu ma ütlesin, homme Nord spordihoones. Ma just jäin mõtlema, Kalev Cramo tegi sotsiaalmeediasse postituse parkimiskorralduse kohta, et väga õige. Ja, et väga hästi ja see oli sellise naljavõtmes ka tehtud, et ikkagi on, et inimesed saaksid minna ja ilusti parkida ja ei peaks 80-eurose parkimistrahviga koju minema. No see on tore, et selle asja ikkagi ette võtsid ja kõigile puust ja punaseks ette teevad, aga Johanson 3 ja näed sulle 27%, palun. 40-40 ja Pärnu viigistab selle seisu siin tabloole. McBride, Saar hästi, Johanson ennast seal kaitses ka näitab ja siit tuleb viga ja meil on jälle vaba visked. Ja Lips tagasi. Ja seal Kuusma midagi Nurgerile ka ütleb. Aga seal on kohe näha, et kui Aivar ütleb midagi positiivset, siis nägu on valge, aga kui ütleb midagi negatiivset, siis läheb täiesti punaseks. Läheb juba mõtlemise ajal punaseks ära. Sa saad aru, et mis noodil nad nagu omavahel räägivad. Ja Aivar tundub on väga rahulikult, ta pole ju isegi ühtegi time-out'i kasutanud, kuigi see Tartu mäng nüüd liialt ei suju ja vabavisked on ka vist päris kehvasti ikkagi Tartul hetkel. On tõesti. Harris
ja Lootus paneb selle esimese katte, sealt Ilves lõikab ka teisele poole ja Ilves kühveldab peale ja paneb selle küll sisse, aga praegu siit tuleb ründaja viga. Aga võt see oli see enesekindlus, mis ma tahtsin näha Ilvese poolt ja ta juba teadis 2 sekundit varem, et ta virutab kohe peale. Ei, no, minu meelest Ilvesel see enesekindlus on, aga noh, ei teki lihtsalt neid võimalusi, sest Tartu mehed on piisavalt füüsilised, et need olukorrad kinni panna. Ja siit tuleb nüüd jalaga mäng, aga tõesti esimene poolaeg väga tasavägine. Pärnu siin teisel veerandal on visanud 23 punkti, Hint 12, Harris 8, Mohamed 8 ja Helme tuleb siit veel puhkama ja Mohamed tema asemele. Ja kui Tartu siit teeb kiire rünnaku, siis neil on võimalus veel, ma usun, 2 viset saada siin. No see plaan neil oli juba siis, kui see jalaga mäng tuli. Ja Valge koputab ära ka, nii et see oli Tartu 4. tabav kaugvise 12-4 siis Tartul 3 set siiamaani ja Mohamed tundub, et tuuaksegi viimasteks hetkedeks ja sealt hakkab kohe Ilveri vastu tegema. No kas paneb 3 või mitte, me saame kohe teada ja seal Saar on ka valmis vist isegi minema juba appi ja jääb 5 sekundit Mohamed ja seal libiseb ja Mohamed eksib praegu ja 3 sekundit jääb. Valge, kas saab veel kühveldada? Ei, see läheb ikkagi Parkla poole praegu ja esimene poolaeg on meil mängitud 44-40, Tartu läheb 3. veerandale vastu 4-punktilise. See oli ju ikkagi korralik ossupidu tänasest, ilmselgelt nii palju kaalul veel ei ole, aga saal on selles mõttes ju täis, et väga mõnus ja tore näha, et ikkagi inimesed kenasti saalis. Ja ma küsisin ka ja ega umbes nii arvati, et 1200 kuni 1500 inimest, et kui 1200 tuleb, siis ollakse rahul ja me peame aru ka saama, et esmaspäevane päev väga tihti ikkagi esmaspäeval korvpalli meil Eestis ei mängita, aga siin nüüd Andre on seal pikali maas. Ja tundub, et midagi nii. No küünarnukiga ta sealt tundus sai, küll mitte midagi meelega, aga ikkagi sai. Ja Tohter väljakul, et ilmselt pea käib natuke ringi. Aga loodame, et või veri lahti. Nad tuleb seda nuuspiiritust panna ja vist tuuakse ka kohe. Ei, tundub, et ikkagi teine mees, kellel siis veri näod. Veri ninast lahti on. No tuleb poolfinaal, tulebki võidelda ju Viimse Vere Tilgani, et aga seda ka Gert Kullamäe ütles ka oma saates, et ega Pärnu peabki siia parketti tulema närima, et kui nemad tahavad ikka sellest seeriast seeria teha, et teades, mis tasemel ikkagi Tartu on. Ja ega nad esimesel poolajal selliseid ründelauda said rohkem, sealt said rohkem punkte. Hint võitles siin mitme Pärnu mehe eest, Tartu mehi ma niimoodi pallile viskumas ei näinud kindlasti ja selles mõttes ega nii ongi. Tagant tuli ja peabki alati midagi ekstra tegema, et Tartul on koosseis natukene tummisem ja nemad võib-olla saavad natuke lõdemalt seda võtta, aga praegu seda Tartu seda oma mängu ikkagi leidnud veel ei ole. Paasoja, Painter, McBride, Lips ja Valge siis mustade särkide poole, et väljakul 7 sekundit jääb, Hint võtab sealt korraliku asendi sisse, McBride ja sealt tuleb jooks ka ja päris hilja ikkagi anti see üle praegu. No mulle tundub, et Mohamed näitas ja Rainis pani otsa kohe. Aga oli ju hilja. Oli hilja, aga oli jooks ka, et ei saanudki aru, aga selle jaoks see mõtlemise aeg kohtunikele antud ongi, siis tuleb kasutada. Ja nii, et lõpuks ikkagi siit tuleb Tartule pallikaotus ja Ilves ja Johanson, Mohamed, Harris ja Hint on siis Pärnu poolelt alustanud seda 3. veerand, aga Ilves paneb sealt selja taha katte, Johanson lühema McBride'i vastu ja praegu küll McBride võtab selle palli Johansonilt ära nagu väikselt poisilt. Valge, Painter, see on ikkagi lahe, kuidas see mees läheb, et sa näed, et ta tahab isegi läbi põranda hüpata põhimõtteliselt ja selle rõnga koju kaasa ka võtta sealt. Ta teab, et ta ei ole nii osav viskemees, et see on ta peab need asjad ära lahendama. Et Painter on ka sellest aru saanud, et võib-olla kui ta nii läheb, siis isegi kui pead sealt ei pane, siis vabavisked ikka saab, aga Paasoja 3 läheb mööda ja Harris sealt juba sööte ette ja Mohamed ja veaga koos ja Pärnul ka siis esimesed punktid käes siin 3. veeranda alguses, kui meil kohe 1,5 minutit mängitud. Ja ilus kiirrünnak ja
võib-olla selle Paasoja ise natuke kiirustatud oli. Üldse siin poole pausil mõtlesin, et kui ise oleks Pärnu treener olnud, võib-olla oleks suutnud prognoosida seda, et Tartul nii pikk paus, teame, et tegid füüsist, tõmbame sinna korvi alla kokku, seda enam oli minu meelest imelik ikkagi see 9-9 lasta nagu kohe algusest endale korvi all panna. Kui Tartu mehed ei saa tegelikult vaba viskeki praegu sisse, ei ole seda viske kätt hetkel, aga Pärnu nagu nii kokku ei tõmmanud ja sellepärast sealt Tartu ikkagi toimetada sai, aga vabavise läheb mööda. McBride ja seal vanad sõbrad koos, McBride'i ise kukub sisse ja Harris vist saab seal mingisuguse löögi kõhtu, vaatame, kas me näeme kordus ka, mis seal juhtus, võib-olla Harris lihtsalt seal selline tunne oleks, nagu Harris oleks lõunal midagi teravamat söönud, aga ikkagi väga suurt põntsu. Nagu ei näinud küll, et võib-olla lihtsalt valusasse kohta. Jah, või õige nurgaga, mingi terava küünarnuki nurgaga sinna puusakonti, eks ta korraks valus on, aga kohe on Harrisel pall käes, siis pole enam üldse valus. Harris ja seal pakutakse ka talle viset, aga ikkagi McBride tuleb sealt lõpuks vastu. 8 sekundit jääb, Hind küsib, tahtsi just öelda, et hea lõige Johansoni poolt, aga Lips loeb selle olukorra sealt läbi ja Lips korvi alt ja Lips täna siis 8 punkti ja Janar Filippov siis andis märku, et täna Lipsul siis 100 mäng Tartu särgis. Kuidas praegu Johanson teeb nagu tagamängijad ja inglis keeles öeldakse no look pass, eks siis ei oskagi väga seda tõlkida, aga selline sööt, kuhu söötja poole siis ei vaata. Aga ründaja viga jälle siit tundub Paasoja selle endale korju. Aga Lips paneb küll täna keset väljakut edasi-tagasi niimoodi, et varsti on rada sees, ma arvan, et iga kord, kui ta selle laua või mingi asja saab, ta tuleb siukse tahtmisega nagu teisele poole, et päris lahe vaadata, ta on vist esimesel poolel korras päris palju lauda ka ja lõpuks, mis siis, et punkte vähe, ikkagi meeskonna kõige efektiivsem mees. Jaa, tõesti. 50-44 ja sealt lähevad kahekesi peale, nüüd on 4-3 olukord ja Ilves virutab kohe esimese pealt, aga see läheb mööda ja seal Pärnu kaugvisked 16-5. Aga Ilves on küll mees, kes peabki need võtma, sest temale teisi võimalusi ei pruugigi tekkida, aga teine ründaja viga järjest. Ja siit tuleb nüüd ründaja viga, see on Tartule 3. ja Aivar Kuusma võtab siin 3. veeranda alguses kohe minutilise time-out'i, nii et hetkel siis Tartu 6 peal ja lähme meie reklaamipausile. Investeerime Eesti korvpalli. Toetan omasid Eesti Korvpalliliidu peasponsorina. Swedbank. Optibet, armastus esimesest silmapilgust. Optibeti äpp nüüd saadaval. 50-44 Aivar Kuusma võtab siin 3. veeranda alguses minutilise time-out'i, kui Tartu on teinud siis 3 meeskondlikku viga. Ja 2 neist ründast. Ja Kuusma ikkagi selle olukorraga praegu siin rahul ei ole. Midagi nüüd katastroofilist selle esimese 2 minutiga muidugi juhtunud ei ole ka, aga Aivar esimese poolel ühtegi time-out ei kasutanud siis. Ja seal Paasoja käib Ilvesele nagu uni peale. Harris, Johanson, 27% mees ja täna teine kaugvise, mis siis sisse läheb ja 14 minutiga 6 punkti, 3 lauapalli. No see on see häda, kui Johanson sees on ja Painter teda katma peab, et tõmbab ta selle mängu ikkagi laiali ja ei pruugi Johanson sinna õigesse kohta jõuda, aga no rünnakul jälle toimib. Ja ikkagi Painteriga kokkumäng, no see tundub nii lihtne ja Painter tõesti on ikkagi väga hea pärbamine.
16 punkti ja Painter on selline suur jõud ikkagi seal Tartul ja Muhamed jalad maas vasakult poolt ja siit see nüüd läheb mööda ja ei tule seda Pärnul seda 50. punkti siit tabloole. Lips hakkab ehitama, McBride'i kolmene ja McBride täna siis siiamaani 2 punkti ja praegu Lips siin puterdab ära. Ja McBride'il visked see polnud vähemalt enam lühike, et mingi korrektuuri ta teinud on, aga tundub ta tõesti natuke raskelt liikuvat hetkel. Ja sealt kohe, kui Harrisele välja söödetakse, nii Johansson, ei, see tuleb nüüd rõngast välja, Lips söödab ette, Painter. Sealt päris hea viga ikkagi praegu Pärnu poolelt, kui vabaviskeid ei tule ja siin kohtunikud tulevad korra kokku ka ja arutavad, kas võiks olla ebasportlik või mitte, aga vaatame siis, kuhu nemad oma juttudega jõuavad. No Perandit ma muidugi kiidan. Vilistas ta TalTechi ja Keila 3. veerandfinaal mängu. Mees tuli otse Real Madridi Cervenas Vesta mängult, kui ma nüüd ei eksi. Ja mees jõudis kell 2 lõunal, jõudis... No kuulame ära, ma räägin. Tulime vaatama võimalikku ebasportlikku viga. Palun normaalkiirusel. Näita palun otsa kaamerast. Pallile. C2, ei. Näita veel korra, palun. Pallile. Mängib palli, esmane otsus jääb jõusse, tavaline viga. Ja jääb tavaline viga, ma jäin oma jutuga seal pooleli, et Brian Perandi tuli põhimõtteliselt Euroliiga mängult, tuli siis Eesti liiga veerandfinaali vilistama TalTechi ja Keila vahel ja täna siis ka Perandi on väljakul. No kus meeldib, siis tulebki teha. Jah. Sa olid ise ka eile Raplas, nüüd oled Tartus täna. Jah, avast Eestimaad. Lips võtab sealt selge eest Hinti ette, Valge lõikab korvi alla ja Hint seal Lipsu vastu McBride'ilt. Ei, ikkagi McBride ei saa seda püssi täna paukuma. 19 minutiga 2 punkti, 3 laupalli, muidugi 4 söötu, aga on vaja ikkagi, et McBride hakkab sealt tagant sisse viskama, muidu Tartul läheb päris keeruliseks. Võib-olla mitte selles seerias, aga võib-olla järgmises seerias. Ei no see McBride'i see tänane mitte sisse viskamine on kindlasti see vahepealne füüsis, et no ma ei tea teda isiklikult, aga minu karjääris nii palju, kui seda oli, siis tihti nii-öelda välismängijad, kes tulid, ega nad nagu sellist trenni, mida kas või seesama kange aeroobika, mida nagu Aivariga, nad nägid esimest korda ja ematsid ära ja pärast oli mitu nädalat jalad kanged, et sellega tuleb harjuda, aga noh, küll tal siin selle, ma arvan, järgmiseks mänguks on seis hoopis parem. Ja rääkides siis järgmistest mängudest homme on siis Cramo ja TalTechi omavaheline mäng Nordspordi juures kell 7 ja neljapäeval kohtuvad Pärnu, Tartu uuesti Pärnu spordihallis siis 19.00 nii Inspiras kui ka Delfis see mäng on nähtav. Painter. Ja seal Harris läheb ka appi Valge ja siit tuleb Pärnule 4. viga. Ütleb nii, et ei olnud kõige hullem viga. Ei olnud jah, et Valget kindlasti ei saa sealt viskele lasta. Ja kui praegu see viga teha oli, siis tuligi ära teha, aga nüüd natukene ettevaatlik on. Painteri peale ikka lähvad kuidagi, selle double team on nagu nii etteaimatav, et Tartu saab oma mehed nagu õige koha peale sättida. Peaks kuidagi kavalamalt proovima. Paasoja, McBride. Lips vabaviskejoonel keerutab ennast sealt viskele. Siit tuleb laud ja rõngas appi ka ja lõpuks siis Lips täna 10 punkti, 10 lauapalli, nii et kaksik tuubel siis Lipsul kirjas. Tal peaks sööte ka omajagu olema, äkki näeme kolmiktuublit ka, kui McBride siin mõne sisse paneks, siis Lips sinna poole teel vist oleks. Ilves ja sealt lähevad nüüd kahekesi peale, Harris teisel äärel jääb, Painter jääb tema peale, no ei taha millegi pärast ikkagi Harris seal võtta neid pikemaid mehi praegu ette, seal oli esimesel poolel oli ka olukord, kus Nurger jäi siis Harrise peale ja pigem Harris ikkagi otsis sealt söötu ja sealt Paasoja nagu üksinda oleks saalis ja siit tuleb viga ja nüüd on vabavisked. Ja Lips need jälle endale saab, et
olen juba kiitnud küll, aga Lipsu see tänane energia, millega ta siin mängul on, minu meelest tema ja teiselt poolt Hint on nagu selgelt teistest eristunud, vähemalt minu jaoks. Ja Ogemuno 4. isiklik viga. No, ma ei taha nagu Ogemunole liiga teha, ma ei tea, mis teda vaevab, aga midagi teda ikkagi vaevab. No ilmselgelt ei ole tast nagu midagi alles, kui eelmise hooaja selle esimese poolega võrrelda ja ma ei tea, minu meelest on lühemaks ka jäänud ja ei tundu seal korvi all nagu kellegi vastu mingit eelist olevat. Pealt ta ei taha ka panna enam. Et tõesti. Ja ei, ma olen nõus, et kui ta eelmine aasta mängis nagu selline 23-aastane Michael Jordan, siis praegu on nagu 45-aastane kepiga mees, kes tahaks tegelikult juba puhkama minna ja panna jalad sinna liiva sisse. Et tõesti, et kuidagi väga liimist lahti, aga ma loodan, et muidugi tema tervis on ikkagi, tema tervisega kõik hästi, siit tuleb veel ründaviga. Ja see on talle 5. Ja tulebki 5, nii et natuke vist kehakeelest ütleks ära, et ta tahtiski sinna pingile minna. Aga ma olen nõus, et eelmine hooaeg mees näitas selliseid pealtpanekuid, nagu batuudi pealt tuleks. Ja sellel hooajal kuidagi ikkagi tundub, et need põlveoperatsioonid, mis tal siis põlvedega on, ikkagi see on nii suure põntsu pannud. No, ma ei tea, et olen ka põlveoperatsiooniga, ma hakkasin iga kord kõrgemale hüppama, et seal tuleb ikkagi taastuda ka, võib-olla ei ole sellele liiga palju rõhku pannud ja tundub, et mentaalselt on mees ikkagi täitsa kuskil mujal. Ja McBride ja sealt ikkagi Painter aitab sõbrad välja ja Painter täna siis 18 punkti ja vahe 10, nii suur see vahe ei olegi täna veel olnud. Nii on. Painter mööda on visanud väljakut? Painteri visked täna 9-9 ja täitsa uskumatu ikkagi, mis protsendiga siin ja seal ikkagi Valge sai ka aru, et ei ulata selle pallini ja no üleüldiselt, kui Painter on 9-9 visanud, siis Tartul 2 punkti visked 23-19. No midagi on kukkunud. Nii on nagu ka raske kaotada. No jah, kui vastased samamoodi kolmeseid vastu paneks, siis saaks kaotada küll, aga no Painter teeb jah sarnast mängu nagu seal siis Gramoga selles Eesti-Läti poolfinaalis tegi ju ka viimase, pani kõik ära. Harris, Johansson ja annab sealt Harrisele, Harris läheb vasakult poolt. No ei tule praegu seal rõngas appi ka ja ei saa Pärnu siit punkte juurde. McBride, Valge keevitab siit peale ja 60 koos ja vahe 13 ja Kristjan Evart võtab siit time-out'i, kui 3:31 jääb meil siis kolmanda veeranda lõpuni ja kuulame, mis Evartil siin öelda on. No praegu ikkagi Tartu on selle hea hoo siin üles leidnud ja Evart siis ka meie ees. Better finish, bad finish, bad transition in our face. Absolutely, two options here. No player, no one guy goes to rebound, set other guys straight back, start sprinting immediately. That's too late. Okay, no offense. Let's go to the center side now, pick up over. We go four side, and then we play. Pop. Four side, you are 5 position, then you score. Kolmanda veeranda seis 16-7, see mida Tartu praegu siin on teinud, ma küll ütlesin hea hoog, aga Pärn ise ka vaid 7 punkti visanud siin 6,5 minutiga, et nii sa jälle ei purjeta kuhugi. Ja eks Pärnud natuke see vigade koll ka ikkagi kummitama hakkab, Ogemuno on väljas, Hindil 3, Eelmäel 3 ja Mohamedil ka 3. Et sealt veel üks välja pudeneb, siis on ikkagi päris pahasti juba. Harris, Johansson, Lootus, Eelmäe, Aav. Harris. Lootus paneb sealt katte paremale poole, ise lõikab sealt korvi alt maha. Aav saab palli ja niimoodi mängitakse Johanssonile ja ei tule Johansson. Ja Johansson siin 2-3 nüüd mööda pannud.
alustas küll 2 järjestikuse tabavusega, pani sealt 2-2 kohe alguses ja siis 3. keeras rõnga pealt välja. Valge, Ilver, seal Lootus hoiab ka kätt üleval. 8 sekundit jääb siin rünnaku lõpuni. Painter ja sealt lähevad 2 peale. Andre otsib ja nüüd on vaja visata ja Andre seda teeb ka. Oi, Andre on ikkagi suurte visete mees ja 13 punkti sellel mehel koos ja vaatas, et kuhugi ei ole palli panna ja viskas selle peale sisse. Ja ise tegelikult selle rünnaku hea rütmi ära rikkus, aga lõpuks 3 punkti ja on väga hästi kõik, et Pärnul nagu ideed ja veidi otsa hakkavad saama, tundub, ei tule ei rünnakule kaitses, kui nüüd tegelikult hea sööt sealt Johansonilt Lootusele ja Lootus teenib vabavisked välja ka. Painter teeb siit oma 3. vea ja Lootus saab siit 2 vabaviset. Pärnu siiamaani siis 4-3 ja Tartul 15-st 7. Tartu vabavisked näitavadki seda, kui hästi nad ennast praegu, kui kindlalt visetel tunnevad, et aga isegi viskajad mehed on ikkagi omad visked ära pand veel, McBride muidugi mitte, aga Eesti poisid on harjunud trenni tegema. Lootuse esimene vabavise läheb mööda. Ja Pärnul kuidagi ei taha ikkagi siin kaare tagant sisse minna. 22-6 on täna need 3-sed. Aga 8-11 Lootusel ja see oli Lootuse esimene punkt ja vahe 15. Ja mõlemal meeskonnal siis vead on täis. Andre, Lips, McBride jookseb sealt üles. Andre kutsub sealt Ilveri kattesse ja praegu seal Eelme ja Lootus omavahel vahetavad. Lips teeb sealt Muhamedi vastu ja ikkagi oleks pidanud ise sealt viskama. Siit muidugi klapid peas on hea rääkida, aga Mart Lips saab ise ka sellest aru. Mulle juba tunduski, et sealt läheb pealt ka veel panema, aga lõpuks pani päris terava söödu ka sinna Ilverile, kes ilmselgelt mõtles nagu meie ja oli valmis lauda minema. Muhamed toimetab ise selle palli ründealasse. Sealt läheb Lipsu vastu tegema ja ei, see ei kuku ikkagi sisse, aga vabavisked. No tegelikult oleks siin viga olnud, siis oleks jälle peast kinni hoidnud ja mõelnud, mis rünnak see on. Aga lõpuks ei saa midagi ette heita, kui mees saab siit 2 vabaviset ja ma saan aru, vahepeal tulebki seal võtta 1-1 ette, aga hetkel vahet ei ole, kuidas Pärnul on neid punkte lihtsalt siit juurde vaja, sest sellel veeraldajal nad on visanud vaid 8. Aga ilmselgelt see ei ole see mäng, millega Pärnu võiks loota siit kas või ühte mängu võitu, et see on selline meeleheitlik üritus kuidagi neid punkte saada, aga see asi peab ikkagi meeskondlikumalt toimuma kuidagi. Ja 2-2 ikkagi väga tähtsal hetkel ja Pärnul on 50 koos ja Paasoja näitab sarved üleval. Ala ilusti siin. Kuidas ikkagi Paasoja pidi ühe põrgatuse tegema ja siin näitab ikkagi poistele ette, et see kaitse teil ei toimi. No see oli ikkagi nii lihtne, et... Ja 2 üleval, 3 all, Pärnu ilmselgelt kardab seda korvialust tsooni, aga ja nii lihtsalt ei saa tõesti. Harris ja tõi selle palli sinna täitsa paremale poole ja sai aru ka, et seal Ilver tuleb oma 4-meetrise käega ja lõpuks ikkagi Harris teeb väga osavalt ära. Paasoja nüüd siit esimese pealt kohe peale ei saa kühveldada. Lips, Saare. Nüüd Saarele pakutakse ka seda 3-st. Ei taba ja Lootus võtab selle palli siit endale. No nüüd oleks vaja Pärnul sellist minispurti praegu siit ja Harris läheb, teeb ka ja Harris 2+1 ja Harris täna 10 punkti, 6 söötu. Kui Harris täna siis saaks siin 19 kokku, siis mehel oleks 500 punkti play-offis. Kokku siis. No palju siukseid mehi siis välismaalasi väga palju vist ei ole. Ei ole tõesti. Aga Harris, ütleme, on tegelikult Tartule ju ebamugav mängija siin kõikides mängudes olnud. Oma teravust ta ikkagi hästi teeb ja tegelikult sealt korvi alt lahendab ära ka, aga võib-olla jääb kohati natuke passiivseks ise, aga praegu kuskilt mujalt ei tule, siis võtab ikka enda peale ka. Paasoja ja seal Muhamed ja ei, ikkagi loetakse praegu ära ja oli langev valm ja muidugi saame kordust ka siin vaadata ja
Tundus selline nippa-napp, aga pigem ikkagi mulle jäi selline mulje, et pigem käis lauas ära ikkagi. Minule ka siit ja mul on päris hea vaade ka, et praegu ei vaidle. Ilves. Muhamed nüüd ise ei lähe sinna ülesse kattesse. Ilves mõtles küll, aga annab sealt sõbrale edasi. Ja ei kuku praegu, aga siin on vaja Pärnul nüüd kaitses ära seista. Sest muidu, kui siin Tartu skoorib, siis see vahe on juba jälle 15, kui nad panevad siit 3. Jaa, aga see vahe ei olegi nii suur, kui selle 3. veeranda ja tegelikult mänguline vahe on olnud minu meelest isegi suurem, kui Paasoo 3 mööda läheb. Hint ja 12 sekundit jääb kellale. Pärnu tahab igal juhul siin lõpuni rünnata, ei taha Tartule pakkuda siin 3. veeranda lõpus veel mingit võimalust. Eelme Ilveri vastu, see läheb mööda ja Hint korvi alt ja tundub, et ikkagi jõuab aega. Ja nii on 67-57. Hint toob oma 16. punkti praegu siit statistikasse. Meie teeme kiire pausi ja siis juba 4. veerandaeg. Mõlemad võistkonnad ikkagi tundub, et nad käisid vist kõik koos jõusaalis. Tartul kaugvisked 21-6-28% ja Pärnul 23-6-26%. No nüüd on 3-2 maa-ala nüüd püsti pandud. Nüüd hakkab Tartu sealt korvi alt jälle lammutama ja kohe sealt Ilver teeb ka, aga... No väga hästi ikkagi Eelme võttis seal koha sisse kaitses ja Ilver seal küll lendas kõrgele, aga praegu siin neid esimesi punkte 4. veeranda alguses ei too. Johanson, Ilves võtab ikkagi lae alt, praegu tuleb ja see on väga tähtis, et ikkagi Ilves ja kujutad ette esimesed punktid täna. No nii on, ega ta ei ole ülemäära siin üle punninud ka, eks, aga... Kas Ilves 3 ei panda esimese pool? Mul statistika näitab muidugi 0, aga kuidagi jäi meelde, et ta ühe seal tabas, aga ei ju siis mitte. Mööda pani küll mõned. No praegu Johanson oli seda palli vahelt napsamas, aga ikkagi pall Tartule jääb. Ja Ilves 4-0 siis ütleb minu statistika enne seda viset ja 5. katsel siis Ilves paneb selle sisse, nii et ikkagi tundub, et kas Tartu on nii hea eeltöö teinud või Ilvesel lihtsalt ei ole seda päeva siin Tartu vastu. Ma olen seda siin välja ka toonud, et eelmine mäng ka vaid 3 punkti ja lihtsalt kui Pärnu tahab täna võita, siis on vaja, et Ilves viskaks pallid sisse. No ütleme, väga ebamugavad kaitsed ka talle ikkagi Tartul vastu pakkuda on pikemad ja jõulisemad mehed natukene, et... Nii, Andre paneb nüüd Peipsijärve äärde selle palli, aga jääb natuke lühikeseks. Andre täna siis 13 silma siiamaani. Johanson ja nüüd ikkagi siin, no ei tule praegu seda tabavat 3 sealt Pärnu ridades. Aga iseenesest jälle väga vaba. No nüüd Johanson võib-olla järgmine kord peaks läbimineku peale mõtlema. Tundus, et Evart selle peale natuke pahane oli ka, et ta jälle viskekasuks otsustas, kui hea sööt lipsuta ja nii hea, et Paasoo ei olnud valmis. Paasoo tõesti ei olnud valmis. Ilveri 3 jääb siin lühikeseks ja no Pärnu 2 punkti sellel veerandal on kätte saanud. Tartu on veel 0 peal ja Hint sealt lauapõrkest ja Hint täna siis 18 silma ja vahe 6. Nagu ma ütlesin, Tartu juhtis täna seda mängu 16 punktiga, aga Tartu veel siin 4. veerandal ei ole mitte ühtegi punkti saanud, kui 2 minutit on meil mängitud ja üritavad ja punnivad, igatepidi punnivad ja siit tuleb praegu pallikaotus ja see on Tartule 14. ja Eelme lõikab korvi alla ja Lips tahab siit praegu läbi seina joosta ja seal ikkagi kõik laptopid ja lauad jäävad ikkagi püsti. Jah, no Lips jälle spurdiga tuleb, aga tõesti Tartu ei leia nüüd see 3-2 maala nagu töötab. Selles mõttes tundub, et töötab. Tartu ikkagi tahab sealt korvi alt seda jubedalt lahendada. Ei usu nad ise ka oma viskeid võib-olla, aga Kuusma tööb nüüd Valge tagasi. Et selle maala vastu ongi neid viskajaid ka sinna ikkagi vaja. Harris, aega veel kõvasti 12 sekundit ja Johanson pane ülevalt alla ja Harris kirjutab endale siit praegu 7. resultatiivse söödu ja Johanson 8 punkti. Ja no see oli selline õpiku näide. No see oli vägev eeltöö ja suutis Johanson ka ikkagi selle palli seal korvi toimetada. Lips, Painter. No Painter mängib nagu selle minirõngaga, et tema jaoks seal ikkagi see ülevalt alla vajutada ei ole mitte mingi küsimus. Nii, mis nüüd? Painterile tehniline.
ja siit, kuna tehniline antakse ja Painter puutus seda palli ja sellepärast ka näeme siit kordusest uuesti. Painter paneb ülevalt alla ja... Aga see tehniline on talle 4. viga, nii et üsna õnnetu koha peal see hetkel tuli Tartu jaoks. Ma just jäin nagu mõtlema, et sellest seeriast ikkagi seeria teha, siis Pärnu peab esimese kätte saama. Siis nad võivad hakata siin vett segama, et kui nad ikkagi seal 1-0 taha jäävad ja siis juba tundub, et see läheb ikkagi käest ära. Noh, muidugi seal Pärnu spordihallis nad saavad mulle vastupidist tõestada, aga praegu on meil mängu siin täie raha eest ja Tartu selle 16-punktilise edu ja Valge jookseb jooksu edasi-tagasi ja siit lõpuks tuleb Pärnule esimene viga ja Ilves tõstab siit käe ka ja praegu Valge hoiab sealt põlvest kinni. Siin lähevad jälle kohtunikud asja arutama ja no oleks vinge ka kuulata, mis siin kohtunikud räägivad, aga ja arvatavasti siis kohtunikud tulevad vaatama ja nii et me saame siis kuulata. Veerandil on mikrofon küljes ja kohe saame siis tema juttu kuulata ja kuulame. Tulime vaatama võimalikku ebasportlikku viga, näita palun normaalkiirusele algul. Näita ühte otsa kaamerat kuskilt. Näita teiselt poolt, palun. Mina olen lööki, kus on. Oota. Ja, ebasportlik. Näeka lööki? Ja, löök kõhu piirkonda tahtlikult. Seega meil on C2 kontakt. Meil on 22 vaaviliselt. Ja, Valge 14 ebasportlik, sina näitad. Ja tulebki ebasportlik. Ilves siis teeb selle ja 2 vaba viset ja küljeaut. Tead, Janar, kus mulle jäi? Ilves panigi 3, aga seal oli ründaja viga. Seda ei loe. Et mul oli nagu meeles, et ta tabas ju. No nüüd lase see lahti, tule mängu juurde tagasi. Aga ei, see õnnetu olukord praegu Pärnu jaoks tegelikult ju 3 punkti kaugusel juba olid, kõik nagu toimis, Tartu rünnakud jooksid järjest nagu minu meelest hullemaks läksid, aga nüüd selline ebasportlik, no ma ei taha Ilvest tundes küll uskuda, et ta nüüd meelega rusikaga kõhtu Valgele lõi, et ju see kuidagi niimoodi õnnetult välja kukkus. No Ilves ka siin Valgele natuke on asja selgitamas, et kindlasti tahtlikud see ei olnud, aga kusjuures Tartu 4 punkti siis sellel veerandal 3 minutiga ja Valge tahab seal Ilvesele teha, aga praegu viskab Kontsusele palli. Painteri mäng läbi. Ja Painteri 5, kas tuleb Nurger või ikkagi praegu tuuakse Ilver pingilt? Ilver ikka ja ei usu, et Nurger siit veel täna tuleb, kui just vigade probleemi nii suurt ei ole. Aga no Nurgeli ikkagi Mohamedi vastu on nagu keerulisem ka, et ta peab sellele meeldib ju väljas seal toimetada ja mingi fadeaway'd panna, et Nurgeri puusad sellele väga vastu ei pea maada. 71-66. Kodumeeskond Tartu 5 peal. 3 võiduni siis see poolfinaalseeria kestab. Teisel pool on ootamas oma homset mängu Cramo ja Taltek. Helme 5 sekundit jääb. Ja sealt ikkagi Rainis Ver näitab, et siit mingisugust viga ei anta ja läheb see mäng edasi. Tartul praegu 2 viga, Pärnu teinud 1. McBride ja Helme ja Harris seal omavahel vahetavad. Lips ei ole rahulikult, ikkagi praegu otsib siit söötu, lähevad kahekesi peale. Andre on täna kuum, aga ei, praegu mitte. Ja ei kukkunud, no iseenesest kõik õigesti mängitud ja tuleb sealt visata, aga sisse tuleb visata. No Helme tahtis ikkagi võib-olla liiga lihtsalt siit praegu neid vabaviskeid saada ja neid ka ei tule. Ja McBride selja taga tee nagu vähe jõulisem liigutusega, see McBride seal liiga sul kaitset ei mängi, nüüd tuleb ründaja viga McBride'ile. Ja tuleb McBride'ile siit, see on tema teine.
ja Hint jälle aktsioonis. No see mees ikka jõuab igale poole. No tegelikult põhimõtteliselt Pärnu liidriks ta tõusnud on minu meelest ja nagu suur osa sellest on lihtsalt, et mees nagu võitleb iga palli pärast, iga olukorra pärast. Alati ei olegi kõige olulisemad need oskused, et mitte, et tal ei oleks oskusi, mees ju suviti teeb tööd enda kallal ja ega teda ei saa kuhugi vabaks jääda, aga lihtsalt jääb silma väga positiivselt just selle võitlusega ka. Johanson. Nii, Johanson seal korraks jäi talle seal kohta, aga nüüd lõpuks ikkagi Paasoja läheb seal Lindi peale tagasi. Harris, Johanson tuleb, aga no Ilver tõstab oma käed seal üles, aga Johanson ikkagi sealt vasakult poolt pääseb viskele ja vahe jälle 3. Siin võib veel kõike juhtuda. Lips. Ja iga kord seal ikkagi ootavad, millal Lips selle esimese põrgatuse teeb, siis lähevad kohe kahekesi peale ja Ilver korvi alt ja siit tuleb Ilverile 2 vaba viset ja Ilver siiamaani siis 5 punkti 3 lauapalli. Jah, ei ole ennast korralikult käima saanud, aga ega Tartul ka nüüd need vabavisked tuleb sisse visata. Esimesel poolel ei kukkunud üldse. Ei taha ka praegu minna 18-9. Tegelikult sa tõid üli hästi sellega ära, et Tartu alustas 2 ega 9-9. Et kui nad oleks samamoodi tõmmanud seal kokku ja pigem lasknud väljas panna. Ja vabaviskeid. Jah. Aga no, ega Pärnul see vabavisete värk, hea on öelda küll, tehke vigu, aga lõpuks pole mängijaid enam, kellega neid vigu teha, et 5-11 neljanda veeranda seis ja 5 minutit meil ka mängitud. 72-68. Harris. Vanad sõbrad Lips ja Harris ja Harris võtab selle 3 ka. Ei lähe, Johanson lükkab seal Harrisele ja siit tuleb Pärnule ründelaua pall. Number 12 esimesel poolel oli 9. Sverre sätib jalad paika ja see oli kauge 2 ja seda Peerandiga näitab ja siit oli näha ka, et jalg oli selgelt joonel ja 70 on Pärnul koos. Ma olen ka väga palju seda välja toonud, et ja sealt Lips tahab läbi Johansoni minna ja praegu siin ikkagi Johanson jääb peale ja Pärnul on võimalus juhtima minna ja Harris läheb ja siit juhtima ei lähe, aga Aivar Kuusma võtab siit minutilise time-out'i ja meil on viik majas. 72. Ja me saame kuulata... Ei, me läheme reklaamime. Aga äkki teate, mis on ekstreemselt hea õhksoojuspump? Kuulge, Midea, noh. Palju õnne, see on tõesti Midea. Sa ei pea teadma kõiki maailma asju, aga Midea õhksoojuspumba nimi jätta küll meelde. See on väga hea. Midea. Eluenergia 4 Meal. Naturaalse kofeiini ja vitamiinidega jook tegusaks päevaks. Ahvatlevad maitsed, et igaüks leiaks oma mojo. Me oleme tagasi, Pärnu ronib mängu tagasi ja 5-15 siis neljanda veeranda seis. No Tartu on hoitud siin 5,5 minutiga vaid 5 silma peal, nii et ma tahtsin just mainida seda veel, et Pärnu on jäänud ikkagi silma, et nad Tartu vastu on visanud 3 mängu järjest põhimõtteliselt seal 70 või 71 punkti, et täna on juba 72 koos ja see on hea näitaja. Ja no kaitses ise ikkagi ja tuleb ja Mohamed, vaadake kõrge lennuga ja seal annab McBride'ile teada ka, mis ta asjast arvab ja Pärnu läheb juhtima ja Aivar Kuusma on näost täitsa punane ja vaatab pingi poole ka ja sealt ei vaata mitte kedagi hetkel vastu vist. Ja, sest Tartu rünnak on ju täiesti ammutu olnud, ei ole nii, et oleks mingi julmalt vabaks mängitud, kui tuleb 3. ründaja viga vist siin neljandale veerandajal vähemalt. No praegu Toomas Kandimaa hoiab peas kinni. No. 4. viga ka Tartule.
Ma loodan, et see Kääriku laager on arve juba esitanud, et pärast siin Tartu mehed peavad võib-olla natuke pettuma. Aga tõesti, Tartu siis Käärikul laagerdas. Seal käivad ka erinevad Euroliiga võistkonnad siis laagri mõnusid nautimas. 72-74 Harris, Tartul on võistkondlikud vead täis. Hinte, seal on väike pikkuse ülekaal Harris väljast. Ei võta praegu ikkagi, laseb linnuteel. Oi, Harris kõrge kaarega ja seal karjub midagi Tartu mingi poole ka. Ja praegu ikkagi Pärnu tahab seda asja siin ära vormistada, aga rahu, meil on veel 3 minutit veel jäänud, aga Harris oleks nagu olümpiavõitjaks juba tulnud. Ei no, väga hea sooritus ja vahe 5, no arvestades, et Tartu on seni vaid 5 punkti saanudki sellel veerandajal, siis see on juba ju kõva valuuta, aga no Lips teeb siin mehe moodi tööd ja tahab meeskonda ikkagi mängus hoida, aga ei saa temagi sisse ja läheb, teeb sealt vea, tulevad vabavisked Pärnule ja no Tartul nagu oleks mõtted otsas, et enam nagu jõuga ei õnnestu ja siis on täitsa pekkis. Ja seal Kuusma istub ka maha ja ma tundub, et Tartu meestel nagu õhkana me vist ei liigu ja mõte ei liigu ja mitte midagi hetkel ei liigu ja nad on nagu ahastuses, et kuidagi ei õnnestu, et ei tule lähedalt, ei tule kaugelt ja Pärnu saab seda korvi alus seal ikkagi korralikult betoneerida. No tundub, et no kui 5-20 on 4. veeranda seis. Ja ma arvan, et paljud inimesed juba olid käega juba löönud. Ja mul enda peas oli ka, et noh, Tartu läheb oma teed, aga ei, ikkagi Pärnu tuleb siin 4. veerandajal ja isegi kui Pärnu ei võida, siis nad on sellest mängust mängu teinud. Ei no seda kindlasti hea. Hint joonelt eksib, aga eks vahel ikka tuleb eksimusi ka. Hint kõvasti rassinud ka täna muidugi. 11-8 siis Pärnu vabavisked ja Tartul vabaviskejoonelt 19-10. Aga no ma veel tuletan meelde, et ikkagi ma ühe korra seda ütlesin ka, et Pärnul on ikkagi väga tähtis, et nad just selle esimese mängu võidaks. Ja siis võib-olla hakkab igasuguseid asju juhtuma. Just mõtlen seda, et Tartu võib-olla muutub ka natuke ebakindlamaks. No Tartu juba on natuke ebakindlam, ma arvan, et siin pole nagu väga enesekindluseks hetkel vähemalt põhjus. McBride täna vaid 2 punkti ja siit ja ikkagi Peerandi loeb selle olukorra sealt ära ja seal ei olegi midagi teha, sest ju vaia on ju kasutatud. Jep. Ja seal Peerandi vaatab mõlemale treenerile otsa, kuulab nad viisakalt ära ja ei, ja seal ikkagi ahaa! Mingid reegleid on muudetud vahepeal. Mingi kala on sees vist. Ja praegu siin Laas, Värv ja Peerandi tulevad korra kokku. Peerandil on sassis, Euroliigas on mitu challenge'it. No. Euroliigas sul on ju 2 on ja kui sul läheb õigesti, see jääb alles ja ma just jäin mõtlema ka, et miks see Peerandi üldse seal treeneritele otsa nii pikalt vaatab, et kõnni tagasi lihtsalt ära. Et Peerandi nagu jäi nagu ootama nende poolsed mingisugust nagu signaali. Aga läheb sassi. See on kõik hästi. Aga no Tartule ülivajalikud punktid siit jälle läbi selle sammuse kuidagi tulid, et jällegi mitte väga ilus rünnak individuaalselt, lihtsalt McBride ette võttis ja jäi Mohamed natuke hiljaks seal. Ei lähe ja Eelme lauas ja siit tuleb uus 14 kellale praegu ja Pärnul on 4-punktiline edu. Tartul on võistkondlikud vead endiselt täis. Harris, Mohamed, Johanson küsib sinna korvi alla. McBride on tema vastas. Harris 1 sekund ja ei näe ikkagi ja siit viimasel hetkel laseb linnu teel, aga see tuleb rõngast välja. No see muidugi tema vised on siukseid ära pannud kõvasti. Paasoja, Lips täna kaksiktuubel 11 punkti, 14 lauapalli ja 7 söötu. Lips läheb korvi alla, Harris võtab sealt rinna peale ja Mohamedil ja sealt tuleb ebasportlik praegu ja 2 vaba viset. Ja vaadake Mohamedi. Ja Lipsul on vist valus, Lipsul on midagi valus. Ai kui paha praegu ikkagi siin... No selles suhtes, et ma just jäin ka mõtlema, et ma just tahtsin öelda, et kui täna Pärnu võidaks, siis nad saavad ju 2 kodumängu, aga kui nad teevad 3-0, siis ei tule teist kodumängu.
Ei noh, lihtsalt. Nagu Pärnu või teeb 3-0, jah? Ei, ma ütlesin, et kui Pärnu täna võidab, siis nad on nagu garanteerinud endale 2 kodumängu. Aga kui nad 3-0 võidavad, siis nad ei saa teist kodumängu. Et ma lihtsalt mõni ninatark tahab mulle pärast öelda, et kui nad 3-0 võidavad, siis ei tule 2 kodumängu. Aga ma arvan, et see võiks olla ka Pärnu selline eesmärk kindlasti vähem. Aga Lipsuga on midagi jamasti. Ta näitas sinna põlve taha ikkagi kohe ja ütleme nii, et reaktsioonist on aru saada, et seal nüüd päriselt midagi juhtus ka. Ja täitsa suvalise koha pealt ikkagi kõnnib ja järsku annab nagu valu sisse. Aga no ikkagi sama jutt, et ja Lips läheb täitsa riietusruumi ära. Ja ühe jala peal hüpates, et ta isegi ei pannud mingit raskust sinna, et oi, see mäng täna mänguks. Suur pahandus siin. Siis Tartu jaoks selle mängu kaotusest ainuke asi, mis saab hullem olla, on nagu sellise mängija kaotus. Aga muidugi loodame, et seal mingisugust hulluvigastust ei ole. Et võib-olla lihtsalt tõmbas seal tagareie ära ja juba järgmine mäng on tagasi. Aga no see on selge, et täna siin Lips enam väljakule ei tule. Kui minut 58 meil jääb ja Pärnu on üsna lähedal. Muidugi aeg on veel kõvasti, aga üsna lähedal just mentaalse poole pealt, et see mäng siin ära murda. Aga selle Lipsu koha pealt veel minu meelest see, kuidas ta täna siin üles-alla jooksis, ta tundus füüsiliselt üliheas vormis ja kui sa oledki nii vormis, siis piisabki väga väiksest asjast, et seal midagi ikkagi pahasti läheks. Harris, 4 sekundit jääb, Harris näeb kella ja see on Harrise vise. Ei, praegu ikkagi ei lähe ja kui see oleks sisse kukkunud, siis Harrisel oleks 23 punkti ja Harrisel täna siis 20 silma, 4 lauapalli ja 9 söötu, nii et üks resultatiivne sööt on Harrisel kaksiktublist puudu. Aga no Pärnu võttis sellest võimalikust 5 punkti rünnakust ainult ühe tegelikult, ühe vabaviske ju ka mööda panid ja rohkem juurde ei tulnud, et tegelikult oli hea võimalus siin väga suur samm astuda, aga nüüd tuleb jälle kaitses kõvasti punnida. Ja Int annab siin Sverele puhkust ja uus 14 ründe kellal ja Paas läheb siis küljeautiga välja söötma. Valge lõikab maha, McBride nüüd Ilveri katte pealt. Ja Eelme ja Harris seal vahetavad, Harris punnib seal Ilveriga korvi alla, Andre! Oi, Andre panid silmad kinni sealt korvi alt, aga praegu Andre võtab siit väga tähtsa ründelaua palli ja see oli Tartule 9. Ja Andre täna siis 22 minutiga 15 punkti. No Tartu peab nüüd selle kaitse kätte saama, muidu läheb neil rünnakul lihtsalt päästmiseks ja on juba kiiresti võimalikult palju punkte vaja ja seal on juba õnnega võibolla rohkem tegemist, aga kui siin kaitses kätte saaks rahulikult toimetada. Hinte! Nüüd on vaja lahendus, Int laseb varba pealt ja kas see oli võiduvise või varem rääkida, aga selge on see, et Pärnu on 6 peale. Andre Valge kühveldab, ei lähe ja siit Valgest läheb pall auti. Ai, ütleme niimoodi, et Pärnu on ikkagi väga lähedal sellele, et nad selle esimese võidu siin ära võtavad. Ja siin Janar Talts vahet ei ole, kui sa ikkagi meeskond 6 on kaotusseisus, nagu sa ütlesid, põhimängija on rivist väljas. No siin, see on ikkagi päris valus, kui poolfinaalides ja siin publik läheb ka vaikselt hakkab saalist ära minema, aga ma just mõtlen, et inimesed nagu võiksid teada, et 45 sekundit on veel pikk aeg. Nad vist ei vaadanud seda Rocketsi ja Lakersi mängu, kus oli täpselt tegelikult sama seis, sama palju mängida. Lakers oli 6 taga, võitis ära, eks ole. See oli päris naljakas moment, kus 4 inimest panid jopesid selgaks praegu ära minema ja siis Inkas pallid tulid tagasi. Aga tõesti, Pärnu teeb siit palli kaotuse, see on 12. Ja nüüd Kullamäe sosistab siin Evartile kiirelt midagi kõrva ka. Ja Evart siin tundub hetkel midagi vist muutma ei hakka, aga igatahes siin Kullamäe näitab sarved üleval, kas see on mingisugune maala formatsioon, seda me kohe näeme. Paasoja, nüüd on vaja 3 ja Paasoja selle võtab ka. Ei, ja nüüd on vist tehtud. Nüüd on vist tehtud ikkagi ja Pärnu saab selle esimese kätte. Ja Johanson võib siit peale küll visata, aga ei, seda ta praegu ei tee. Mohamed ja siit vaba visked. Ei olnud vist väga palju
ütleme siis korvpallisõpru, kes just Pärnust väljatpoolt olid ja isegi ma arvan Pärnus sees, kes sellist mängu siia täna uskusid ja selles mõttes on ju tore. Intriigi tuleb juurde. Ainuke asi, mis tõsiselt nagu jama on see, mis Lipsuga. Ja, olen täitsa nõus, et kaatluseks loodetavasti ei kujutagi ette, mis Lipsuga seal on. Eks saame varsti teada. Jah, aga vaatame, siin natuke on veel minna. Aga Pärnu võtab selle esimese mängu siin Tartus ära. Ma arvan, et neid inimesi ei olnud, kes oleks seda uskunud, et üldse Pärnu ühe võidu kätte saaks. Ma arvan, neid oli ikkagi väga vähe ja kõik rääkisid 3-0 ja teisel pool ka 3-0. Muidugi seda me saame homme teada, mis siis homme hakkab toimuma, aga täna Pärnu võib öelda, et tänu sellele võidule nad tegid sellest ikkagi seeria, isegi kui Tartu 3-1 selle võidab, siis ma ütleks, et sellest vaadates, mis meil veerandfinaalides lõpuks ju toimus, et 3-0 ja sealt Intega siit ikkagi viskab peale, see läheb mööda ja 40 minutit on meil mängitud 76-84. Pärnu saab selle hooaja esimese võidu siin Tartu vastu kätte, kusjuures kui nad mängisid kodus Eesti-Läti ühisliiga veerandfinaali, mis kestis 2 võiduni, siis tuli küll lisaaeg, aga seda mängu nad sealt ei suutnud.